Manyasi, abasa nuru hambe ufanye projet nzima pana 2024. E projet nzima ujifanya projet hindi. E projet na jo ifikiri handani, demdu ya jo nazima avion, ni bezo ndo waloko moripi ya watao. Zengo zinga njata abaha. Mentalité zokardo huze zingo za hatu iliri jo yenshi. C'est dégueulasse. C'est dégueulasse. Dégueulasse plus que la glace. Poda dipa no baha poda. Non, lenti poda. Relezando. Haini mrukuri saisho hata poda. Si, le soigner des blessures de visage wawa. Ah non. Ngawe yabo ngala ze vidéo ngo jibiwa shakutulo nese kango jibiwa. Montre-moi mon frère. Montre-moi. Et kawe frère, et kawe soeur, et kawe maman, et papa. Montre-moi s'il te plaît. C'est simple. Abonne-toi. Ou te like hadi vidéo njo tisaka ujiwa. Et ka ujibiwa. Et quand tu as c'est autre chose, tu as dit que les vidéos, tu as dit tel, rectifier. Ou te commenter ou partager. C'est très simple. Merci, à la prochaine vidéo. Mais très cher. Les Maorais, les Moéliens, les Anjouanais, les Ngawazidja. Atidja. Rekebesha le kalima. Les Ngas-Djanois et les Ngas-Djanoises. Et puis, nous avons la Mwenyezi Mungu nzuri kwa nduhiri. Na shaula basa, warenga tendence, warenge na rasoir, warenge na crème spéciale. Mais ta crème spéciale indai. Yo crème spéciale ambo crème mraze nsuli. Basi weba, utsorenga mba mushwara, wabangu wabala basi zensuli zido wala, zika hama udo, hama mur. Wangala zensuli zila. Ah d'accord, yoka hama udo ilamba o mur. Pays. Zika hama mur wazitia. Ça c'est il le connaît quoi mais nous n'est pas encore connaître. Manyasi, abasa nuru hambe ufanye projet nzima pana 2024. E projet nzima ujifanya projet hindi. Ala ilongi ilo ziru hadisi. Kanga mina projet ko mori bese e projet na jo ifikiri handani, demdu ya jo nazima avion, ni bezo ndo waloko moripi ya watao. Ah d'accord, des grands projets. Pays. Yo projet mwe halisi ili watawe ezetambu. Wo msuba wenda muno. Yewe, ngarjo ufapie kadi namna inu. Ntinu ifu wenye, ntinu ketina walezi. Mentalité zokardo huze zingo za hatu iliri jo yenshi. Zengo zinga njata abaha. Nganzori zirenti basi la mentalité za kihale. Jokaba nu sisi wanawashe, si wandu wa valeri. C'est dégueulasse. C'est dégueulasse. Dégueulasse plus que la glace. Chaque jour qu'on dort, on se réveille. Il y a de nouveaux dossiers. Voilà. Nama de kushtar juke manamshe woi hana valeri. Mwanamshe mwenza valeri de mwanamshe uji respecté. Et pour quelle raison? De mwanamshe uji fali lo confiance qui a une estime de soi. C'est les hommes. Kabati mdu ulona estime de soi, ujuju haende ado huze zingo za ya hundembe yale. Ça c'est vrai. Justement, il faut bien réfléchir. Tsawa hamba huzawa ilo hunde menru ale. Eske uziwa juna menru ale? Baba na baha, mdungu jojo fanya hazi, ya jangaliye. Anaenda hule harmo msomo, ya tuenda hule. Salamu alaikum. Alaikum salam. Haye, bando na vumbula wa hele poda, adipa no baha poda? Non, lenti poda. Relezando. Haini mrukuri saisho hata poda. Si, le soigner des blessures de visage wawa. Hau nambie ye mri yawe hemnyomo ne mri yawe hembuwa ne uluna masongwe yatia poda zenongo hizo za rejea kabati la furto kaba hena mnainu meta eske ngokubelu kawe mudu sokoli mimi mudu stapoda ko kuba hapoda ukemkudu e mana njisao ya wakati na kamudu tika ujisa Gami haru rêve, gami toujours dans un rêve. Je suis dans un rêve. kujwa baba hanatia poda mais ta directeur angala rimeze machine on kaba ni ujisa non la vision tu confirmes randi ngawe vision non abata uzidu ujisa tizidi ujisa Tasike na ukirin hali myeji ngulu nitipahala matsa. alafu mide mzee mkubaliza ngozi bwa komori mais attends, pourquoi l'Afrique tu avances jusqu'à maintenant? Afrique, ils sont abandonnés les politiques français. Pourquoi la politique française il coule? Les politiques français, ils sont montés de l'eau. Aïe, la diwe nantrabo. Est-ce que abo wa pare pompier ne kweze pour watu uma? Ils sont appelés le maïs.
masikini kuburi ipo nizerongo metri zidegaja uzantu zenu waninge na uwezo zeloni kiri metri ringedo na upotea mbali inna lillahi njaporelewa hindo mtu afanya amitu zantu zenu insha Allah ranguna azalwa pourquoi kawaida nina nukumba jokofanya ndambe insha Allah maana kutujijua wewe ngojoka harimwa hali namnaje Allahu akbar sababu mkomoreka hambe insha Allah hiyo kama faka mkomoreka hambe insha Allah kana huja ipo niyo sangi automatique au confirme yo de automatique shabantanyu mafundi wanabonga ni sawa hata mafundi wa hatu bofu waboma udojoja insha Allah d'accord abaka mdu haba insha Allah abaka na huja hante mafundi ikamba insha Allah abaka na huja nizigumna resitir ndina ya mwiso yani seyelewe automatiki ukikamba insha Allah abaka na huja ngawana wakanizo zatupasa wanizo urendao tike ure mwadito liubaze mato kutina uonao tidoji daiwa habo shanga mziro bahama ngoni tiniyo wanajido shangojo la lesili howe ni badingo Damine na hwandi sizanon jambanga mzio